Mato, voliš jes puno hrane, samo da znaš ne jebaću ti se mame. Mato, šta to sam bereš, a guzicu se od svojih govara ne pereš. Ajde bolje. Na gore, na guzicu već se papira. Znaš da je ponestalo i tvoja materi sira. Mato, ajde. Mato, što si debela? Aj, stani mato na vagu, da ti jebe majko na pagu. Ajde, please, dođi na... Mato, dođi na vagu da ti jebe majko na pagu. Ajde više mato, pozdravi si malo svinjetine, pozdravi si malo ovčetine, malo si djedi.